J'ai senti mon cœur s'arrêter quand l'ascenseur a frémi. Les lumières vacillant avant de plonger dans l'obscurité, nous laissant seuls. Lui et moi. Dans cet espace confiné où nos regards se sont croisés pour la première fois avec une intensité qui promettait des tempêtes intérieures. Nathan. Cet inconnu aux yeux verts perçants. A murmuré d'une voix tremblante, c'est le destin qui nous piège ici. Ou juste une panne électrique? Et j'ai su instantanément que cette rencontre fortuite allait déterrer mes secrets les plus enfouis. Ceux d'un amour interdit dans un monde qui juge encore les cœurs comme le nôtre. Ne ratez pas cette histoire de passion dévorante. De trahison qui lacère l'âme et de rédemption inattendue. Où chaque battement de cœur est une bataille pour l'authenticité dans les rues romantiques mais impitoyables de Paris. Je m'appelle Hugo. Et ce jour-là, en montant dans l'ascenseur de cet immeuble haussmannien du Marais, je n'imaginais pas que ma vie allait basculer. J'étais pressé. Mon sac à dos rempli de livres de droit pour une révision interminable à la Sorbonne. L'air était chargé de l'humidité parisienne d'un automne pluvieux. Et je pestais intérieurement contre le retard que j'allais accumuler. Puis il est entré. Nathan. Avec son allure décontractée. Un café à emporter à la main et un sourire fugace qui a illuminé l'espace exigu. Ses cheveux blonds ébouriffés par le vent. Son manteau en laine grise qui sentait vaguement le tabac et le parfum boisé tout en lui respirait une assurance que je n'avais jamais eue. L'ascenseur a démarré avec un grincement familier. Et soudain, un soubresaut violent. Les lumières ont clignoté. Puis plus rien. Le noir total. Oppressant. Mon pouls s'est accéléré, je déteste les espaces clos. Un vestige de mon enfance passé dans des appartements minuscules de banlieue. Merde. Ai-je murmuré, cherchant à tâtons le bouton d'urgence. Nathan a ri doucement. Un son chaud qui a percé l'obscurité. Calme-toi. Ce n'est qu'une panne. Ça arrive tout le temps dans ces vieux immeubles. Sa voix était calme. Presque apaisante. Avec cet accent parisien pur qui trahissait une éducation bourgeoise. Dans mon esprit, une tempête se levait déjà. Pourquoi moi? Pourquoi maintenant? J'avais passé des années à réprimer mes sentiments. À me fondre dans la masse hétéronormée de la société française. Où l'amour entre hommes est accepté en surface mais jugé en profondeur. Mes parents, catholiques fervents de province, m'avaient élevé dans la crainte du péché. Et voilà que je me retrouvais coincé avec cet homme qui, d'un simple regard, faisait ressurgir des désirs que j'avais enterrés. Tu habites ici, a-t-il demandé, brisant le silence. J'ai hésité, mon cœur cognant contre ma poitrine. Non. Je rends visite à un ami. Et toi? Mensonge. J'habitais au 5e. Seul depuis que mon ex-petite amie m'avait quitté. Prétextant mon manque d'engagement, la vérité étant que je n'avais jamais pu l'aimer comme elle le méritait. Nous avons parlé. D'abord de banalité, la météo. Les grèves incessantes du métro. Les cafés du quartier. Mais vite, la conversation a dérivé. Nathan m'a raconté qu'il était artiste. Peintre de rue. Inspiré par les impressionnistes mais avec une touche moderne. Queer. Queer. Le mot a résonné en moi comme un écho douloureux. Et toi? Hugo? Qu'est-ce qui te passionne? J'ai bredouillé quelque chose sur le droit international. Mais intérieurement, je bouillonnais. Pourquoi me sentais-je si exposé? Était-ce son charisme? Ou simplement le confinement qui amplifiait tout? Je me suis surpris à fixer ses lèvres dans l'ombre. Imaginant un baiser qui n'arriverait jamais. Non. Hugo. Arrête. Tu n'es pas comme ça. Où l'es-tu?
Cette question me hantait depuis l'adolescence. Quand j'avais volé un regard à un camarade de classe et ressenti une chaleur interdite. Les minutes s'étiraient. Et l'air devenait plus lourd. Nathan a sorti son téléphone. Mais pas de réseau. On est vraiment seul au monde. A-t-il plaisanté? Seul avec mes démons. Ai-je pensé? Il a partagé son café. Nos doigts se frôlant accidentellement. Un frisson m'a traversé. Était-ce le début de quelque chose? Ou juste l'illusion d'une intimité forcée? Je me suis ouvert un peu. Parlant de ma solitude à Paris. Cette ville qui promet l'amour mais le rend si compliqué. Nathan a hoché la tête. Ses yeux brillants dans la faible lueur de son écran. L'amour, c'est comme Paris, beau de loin. Chaotique de près. Ces mots ont touché une corde sensible. Pour la première fois. Je me suis senti vu. Pas jugé. Mais au fond de moi. Une voix murmurait, attention. Hugo. Tu ne le connais pas. Et si c'était un piège du destin pour te forcer à affronter ce que tu fuis? L'ascenseur a tremblé à nouveau. Et j'ai sursauté. Mon épaule effleurant la sienne. Il n'a pas reculé. Au contraire. Il a posé une main sur mon bras. Rassurante. Ça va aller. Mais rien n'allait plus. Car en cet instant, je réalisais que je tombais. Non pas dans le vide. Mais pour lui. Une chute libre dans l'inconnu de mes propres sentiments. Nous avons continué à discuter. Et Nathan m'a confié un secret, il sortait d'une rupture douloureuse avec un homme qui l'avait trompé. L'amour gai à Paris. C'est un champ de mine. A-t-il dit avec amertume. Ces mots m'ont transpercé. J'aurais dû m'enfuir. Mais j'étais captif. Intérieurement, je luttais, suis-je prêt à admettre qui je suis? Ou vais-je continuer à mentir? À moi-même et aux autres? Le temps passait. Et chaque parole échangée creusait plus profond en moi. Révélant des fissures que je ne soupçonnais pas. Enfin. Après ce qui semblait une éternité en réalité. 1 heure. L'ascenseur a redémarré. Les portes s'ouvrant sur le hall illuminé. Nathan m'a souri. On se revoit. J'ai acquiescé. Le cœur en vrac. Mais en rentrant chez moi. Seul dans mon appartement froid. Je me suis effondré. Que avais-je fait? Ouvrir la porte à un amour que je n'assumais pas encore? La nuit fut longue. Hanté par son image. Et par la peur de ce qui allait suivre. Le lendemain. Je n'ai pas pu résister. J'ai erré dans le marais. Espérant croiser Nathan par hasard. Paris. Avec ses rues pavées et ses cafés animés. Semblait conspirer pour nous réunir. Et il était là. Peignant sur une place. Son chevalet dressé face à la Seine. Nos regards se sont accrochés. Et il a souri. Comme si c'était inévitable. Hugo. Le destin nous rattrape. Nous avons marché ensemble. Parlant de tout et de rien. Mais surtout de nous. Il m'a emmené dans son atelier. Un loft mansardé sous les toits. Rempli de toiles vibrantes de couleurs ou des portraits d'hommes enlacés. Subtils mais évocateurs. Assis sur un vieux canapé. Un verre de vin à la main. J'ai senti la tension monter. Nathan était si ouvert. Si assumé dans son identité. J'ai su que j'aimais les hommes à 16 ans. M'a-t-il confié. Une révélation lors d'un voyage scolaire à Versailles. Et toi? La question m'a figé. Intérieurement? Un tourbillon, dis-lui la vérité.
Hugo. Ou fuis. Comme toujours. J'ai balbutié, c'est compliqué. Il a insisté doucement. Ses yeux plongeant dans les miens. La vie est compliquée. Mais l'amour ne devrait pas l'être. Ce soir-là, nous avons partagé des histoires plus intimes. Lui, fils d'une famille aisée de Neuilly, avait lutté contre le conservatisme parental. Moi, issu d'une lignée modeste de Bretagne, je cachais mon orientation depuis des années, feignant des relations hétéros pour plaire. Pourquoi te mentir à toi-même, a-t-il demandé. Sa voix pleine d'empathie. Je me suis emporté intérieurement, parce que le monde me l'impose. Parce que mes amis, ma carrière, tout s'effondrerait. Mais à voix haute. J'ai seulement dit, peur. Je suppose. Nos rencontres se sont multipliées. Des promenades au jardin des Tuileries. Des dîners dans des bistrots cachés. Chaque fois, je me sentais plus vivant, mais aussi plus tourmenté. Nathan me touchait l'âme, ses rires, ses gestes tendres, une main sur mon épaule. Un regard prolongé. Pourtant, un secret me rongeait, j'étais fiancé à une femme. Élise. Que mes parents adoraient. Une union arrangée par convenance. Que je n'avais pas le courage d'annuler. Pourquoi? Par lâcheté? Par peur du scandale. Chaque fois que Nathan me frôlait, je pensais à elle. À la trahison que je commettais en esprit. Un soir, sous la pluie battante près de Notre-Dame, il m'a avoué ses sentiments. Hugo. Je tombe amoureux de toi. Mon cœur a explosé de joie et de terreur. Intérieurement, un cri, moi aussi. Mais je l'ai repoussé doucement. Nathan. Je ne suis pas prêt. Il a pâli. Blessé. Prêt pourquoi? Pour être toi-même? J'ai fui. Rentrant chez moi trempé. L'âme en lambeaux. Allongé dans le noir. Je me torturais, suis-je condamné à une vie de mensonge? Élise m'appelait. Inquiète de mon silence. Tout va bien. Mon chéri? Ai-je répondu. La voix brisée. Non. Rien n'allait. Les jours suivants. J'évitais Nathan. Mais il hantait mes pensées. Je me surprenais à relire ses messages. À imaginer une vie avec lui. Pourtant, la pression montait, mes parents organisaient une visite pour rencontrer Élise officiellement. C'est l'avenir. Hugo. Disait-il. L'avenir? Un piège doré. Intérieurement, je rageais contre moi-même, pourquoi ne pas tout avouer? Parce que l'amour vrai fait peur. Surtout quand il défie les normes. Puis, un appel de Nathan, il faut qu'on parle. Nous nous sommes retrouvés dans un café de Saint-Germain. Il était pâle, les yeux rougis. Hugo. Je sais pour Élise. Une amie commune m'a dit. Mon monde s'effondra. Comment? Pourquoi? J'ai nié faiblement. Mais il a insisté. Tu joues sur deux tableaux? La douleur dans sa voix m'a transpercé. Intérieurement, un ouragan, ce n'est pas ça. C'est la peur qui me retient. Mais je suis resté muet. Laissant le malentendu s'installer. Il est parti, me laissant seul avec mes regrets. Cette nuit-là, je pleurais, questionnant mon identité. Étais-je digne d'amour? Ou juste un lâche? Les rues de Paris, indifférentes, semblaient me juger.
Le conflit intérieur s'intensifiait, me poussant vers un abîme que je n'avais pas anticipé. La révélation sur Élise a tout changé. Nathan m'évitait désormais. Ses messages restaient sans réponse. Je me sentais vide. Comme si Paris avait perdu ses couleurs. Chaque coin de rue me rappelait nos moments, un banc au Luxembourg où il m'avait fait rire. Un pont sur la Seine où nos mains s'étaient effleurées. Intérieurement, je me flagellais, tu l'as perdu par ta faute, Hugo. Par ton incapacité à choisir. Mes parents arrivèrent. Rayonnants. Élise est parfaite pour toi, s'exclama ma mère lors du dîner dans un restaurant chic des Champs-Élysées. Élise. Belle et douce. Me souriait. Ignorant tout. Mais en la regardant, je ne voyais que Nathan. Tu sembles distrait. Murmura-t-elle. Distrait? Déchiré. Plutôt. Cette soirée fut un supplice, sourire forcé. Toast à un avenir que je haïssais. Intérieurement, un dialogue incessant, avoue-leur. Dis que tu aimes un homme. Mais la peur me paralysait. Ancré dans des années de conditionnement catholique. Le lendemain, je craquai. J'allai chez Nathan. Tambourinant à sa porte. Il ouvrit. Le visage fermé. Qu'est-ce que tu veux? Hugo? Sa voix était froide. Mais ses yeux trahissaient la douleur. Nous nous disputâmes dans son atelier. Entouré de toiles inachevées. Tu m'as menti, cria-t-il. Non. C'est plus compliqué. Rétorquai-je. Il révéla alors son propre secret, il avait été marié à une femme par le passé. Pour plaire à sa famille. Mais avait divorcé après une dépression. J'ai payé cher pour être vrai. Et toi? Tu préfères te cacher? Ces mots m'ont poignardé. Intérieurement, la rage bouillonnait, comment ose-t-il me juger? Mais au fond, je savais qu'il avait raison. Je m'effondrais. Avouant tout, ma peur. Mes doutes? Mon amour pour lui. Il hésita. Puis me serra dans ses bras. Un moment de paix fragile. On peut essayer. Murmura-t-il. Mais le destin en décida autrement. Ce soir-là, Élise découvrit des messages sur mon téléphone. Elle confronta. En larmes, tu m'utilises pour te couvrir? La dispute fut violente en émotion. Elle hurla sa douleur. Je balbutiai des excuses. C'est Nathan. C'est ça? Elle savait. Paris semblait trop petit pour nos secrets. Intérieurement, je me haïssais, j'ai brisé 2 cœurs par égoïsme. Élise partit, me laissant avec un ultimatum familial, choisi. Hugo. Ou perds tout. Mes parents. Informés. Réagir mal. C'est une phase, tonna mon père. Le rejet me lacéra. Nathan, apprenant la confrontation, vint me voir. Mais au lieu de soutien, il douta, es-tu vraiment prêt? Ou est-ce juste la culpabilité? Son scepticisme raviva mes peurs. Nous nous querellâmes à nouveau. Des mots durs fusant. Tu me trahis comme ton ex t'a trahi, l'accusai-je injustement. Il claqua la porte. Seul. Je sombrais dans un abîme, suis-je condamné à la solitude? L'amour gai. Dans cette France progressiste en apparence. Révélait ses fissures homophobie latentes. Pression sociale. Les jours suivants furent un tourbillon de confusion. J'errais dans Montmartre. Questionnant mon identité.
Un ami commun révéla un secret choquant, Nathan avait contacté Élise pour s'excuser. Mais elle l'avait accusé de manipulation. Un malentendu s'installa, Nathan pensait que j'avais tout orchestré pour le discréditer. Il dit que tu es un menteur pathologique. Me rapporta un message. Mon cœur se brisa. Intérieurement, un cri de désespoir, ce n'est pas vrai. Mais le doute s'insinuait. La confrontation finale eut lieu dans un parc sous la tour Eiffel. Symbole ironique de romance. Nathan arriva. Furieux. Pourquoi as-tu dit à Élise que j'étais instable? Je niais. Horrifié. C'était un mensonge propagé par la rumeur. Mais il ne me crut pas. Tu détruis tout ce que tu touches, hurla-t-il. Je pleurai. Implorant, crois-moi. Je t'aime. Mais il partit, me laissant effondré. Le conflit intérieur atteignait son paroxysme, phénomène ou trahison réelle? Paris. Ville des amants? Me semblait une prison. Les semaines suivantes furent un enfer. Nathan avait bloqué mon numéro. Et Paris, autrefois enchanté, devenait un labyrinthe de souvenirs douloureux. Je perdais du poids. Négligeais mes études. Intérieurement, un monologue incessant, tu mérites ça. Hugo. Pour tes mensonges. Tes hésitations. Mes parents. Après une dispute explosive. M'avaient coupé les vivres. Reviens à la raison. Ou assume seul. Avait dit ma mère. Les larmes aux yeux. Le rejet. Ancré dans une tradition française conservatrice. Me dévastait. Étais-je un paria pour avoir aimé un homme? Élise. De son côté. M'envoyait des messages haineux, tu as ruiné ma vie. Sa douleur était légitime. Mais elle amplifiait les rumeurs dans notre cercle. Un soir, ivre dans un bar gai du Marais. Je craquai. Un inconnu m'approcha. Mais je le repoussai. Pensant à Nathan. Pourquoi lui? Parce qu'il m'avait vu tel que j'étais. Avant même que je ne le sache. Le lendemain. Une révélation choque en fouillant dans mes mailles. Je découvris que mon meilleur ami, jaloux de mon rapprochement avec Nathan, avait propagé les mensonges. Une trahison inattendue. Intérieurement, la fureur, comment ai-je pu être si aveugle? Je confrontai mon ami. Qui avoua, je pensais te protéger de cette vie. Protéger? C'était de l'homophobie masquée. Blessé. Je coupais les ponts. Mais le mal était fait. Nathan, croyant aux rumeurs, s'était isolé, annulant des expositions. Je le traquai jusqu'à son atelier, forçant la porte. Il était là, peinturant frénétiquement, les yeux hantés. Sors, cria-t-il. Mais je persistais, révélant la vérité sur les mensonges. Il hésita. Puis éclata, même si c'est vrai. Tu m'as fait douter de tout. Notre dispute fut épique. Chargée d'émotions refoulées. Je t'aime. Mais tu me terrifies. Avoua-t-il. Moi aussi. Je tremblais, l'amour vrai exige le courage que je n'ai pas. Nous nous embrassâmes à un baiser chaste. Désespéré mais il recula. Pas comme ça. Pas avec des secrets. Il révéla alors son propre fardeau, une maladie chronique. Un lupus qui le fragilisait. Caché par peur de pitié. Je ne voulais pas que tu m'aimes par compassion. Mon cœur se serra. Intérieurement,
Un flot de compassion et de colère, pourquoi cacher ça? Mais je compris, la vulnérabilité dans l'amour gay, souvent stigmatisé, est un risque. Le climax vint lors d'une manifestation pour les droits LGBT à la Bastille. J'y allais seul, cherchant du sens. Et il était là, brandissant une pancarte. Nos regards se croisèrent dans la foule. Poussé par l'adrénaline, je m'approchai. Nathan. Écoute-moi. La tension était palpable, des amis communs nous observaient. Il me repoussa d'abord. Mais je criai ma vérité, je romps avec Élise. Avec mes mensonges. Je choisis toi. Malgré tout. La foule autour applaudissait vaguement, ignorant notre drame personnel. Mais Nathan, larmes aux yeux, murmura, trop tard. J'ai rencontré quelqu'un. Un coup de poignard. Intérieurement, le monde s'effondrait, trahison pour trahison. Il expliqua, un ami consolateur. Rien de sérieux. Mais assez pour douter. Je m'enflammai, tu me punis pour mes erreurs? Il secoua la tête, non. Je me protège. Nous nous séparâmes dans la cohue. Mon âme en miettes. Rentré chez moi. Je contemplais le suicide émotionnel, abandonner l'amour? Ou lutter? Les nuits suivantes. Des appels anonymes, des menaces homophobes. Probablement de l'entourage d'Élise. La peur s'installa. Intérieurement. Un débat furieux, fuir Paris? Ou affronter? Nathan m'envoya un message, on doit parler. Pour de bon. Le rendez-vous fut tendu. Dans un café sombre. Il avoua, ce quelqu'un était un mensonge. Pour te tester. La révélation me sidéra. Trahison mutuelle. Je hurlai, tu joues avec mon cœur? Il pleura, parce que j'ai peur de te perdre vraiment. Notre conflit culmina en une confession totale, peur. Secret. Regret. Mais au milieu. Une lueur, l'amour persistait. Malgré les blessures. Après cette nuit de confession. Nous décidâmes d'une trêve. Paris. Avec son printemps naissant. Offrait un répit. Nous marchions le long des quais. Main dans la main pour la première fois en public, un acte de bravoure dans une ville où les regards jugeants persistent. Intérieurement. Je jubilais et tremblais, c'est réel? Hugo. Mais fragile. Nathan. Avec sa maladie. Me confia ses craintes, et si je te fais souffrir? Je répondis, l'amour vrai inclut la souffrance. Pourtant. Les ombres planaient. Mes parents. Après des lettres déchirantes. Acceptèrent un dialogue. Une réunion familiale à Versailles fut un champ de bataille émotionnel. Mon père. Rigide. Questionna, est-ce une mode parisienne? Ma mère pleura, on t'aime. Mais c'est dur. Je défendis mon identité. Larmes coulant, c'est moi. Depuis toujours. Nathan m'accompagna. Sa présence un bouclier. Leur acceptation fut partielle. Mais un début. Intérieurement. Un soulagement immense, pas de rejet total. Élise. De son côté. Pardonna avec le temps. Un café réconciliateur, je te souhaite le bonheur. Hugo. Sa générosité me toucha. Mais le vrai test vint quand Nathan rechuta. Hospitalisé à l'Hôtel-Dieu. Je veillais à son chevet. Tenant sa main. Ne me quitte pas. Murmura-t-il. Intérieurement. Un vœu, jamais.
Cette épreuve nous unit plus profondément, transformant la passion en engagement. Les mois passèrent. Et notre amour s'épanouit. Nathan exposa une toile inspirée de nous, deux silhouettes dans un ascenseur. Symbole de destin. Le vernissage fut un triomphe. Avec des amis queer célébrant. Mais un soir, une dispute ressurgit, Nathan douta de ma fidélité. Hanté par le passé. Et si tu regrettes? Je m'emportais, arrête de projeter tes peurs. Intérieurement, la fatigue, l'amour est une bataille constante. Le point de non-retour, une proposition de mariage civil. À la mairie du Marais. Nathan à genoux. Sous les cerisiers en fleurs. Épouse-moi. Hugo. Mon cœur explosa. Mais des doutes surgirent, suis-je prêt pour l'éternité? Avec sa maladie. Les défis? Je hésitais. Blessant. Il se releva. Dévasté. Si tu doutes? C'est non. Je le poursuivis dans les rues. Criant, oui. Oui. Parce que sans toi, je ne suis rien. Notre mariage fut intime. Sous les applaudissements de réconciliés. Mes parents vinrent. Maladroits mais présents. Élise envoya des fleurs. Paris. Témoin de notre union. Scintillait. Intérieurement, une paix profonde, j'ai choisi l'authenticité. Malgré les tempêtes. Des années plus tard. Assis dans notre appartement. Nathan peignant tandis que je lisais. Je repensais à cet ascenseur. Quelques minutes avaient bouleversé tout. Menant à une vie de joie et de lutte. L'amour gay en France n'est pas un conte de fées. Mais une réalité humaine. Pleine de conflits et de rédemption. Nous avions surmonté trahison. Malentendu. Pour une fin heureuse ou non parfaite? Mais vraie. Et dans mon cœur. Une certitude, ça valait chaque larme.